Hayi man. Ibhayibhile endiyifundayo mna ithi kukhulula ibhanti entrongo etrongweni. Ima, ima. Namhlanje i-25 kuzalwa uThixo. Uthetha kona Mandithethe esiXhoseni, incwadi kaIsaya. Isaya Ithi ngomhla wama-25 25. Kwakukhululwa ibhantiti entolongweni. Hayi man. Andiyibonanga ke esibhalweni uba uYesu uzalwe nini okanye wafa nini. Niyabona mos nokufa kwakhe, uyafa ngoMatshi, uyafa ngoApril. Siphinde sithiwa uzala ngelani. Kube khona ubuxoki obuthi izulu liyadlala nge-25. So ima, uthi namhlanje eziba i-25 uIsaya uthi kukhulula ibhanditi, sivuyela ibhanditi. Uprofethi uIsaya, kukhululwa ibhanditi. So thina sicelebrate ibhanditi. UIsaya ngu-59. Uthi sivuyela ibhanditi. Ewe, not uba, which means noYesu wena ibhanditi. So Nikhonza ubhanditi mos. Senizothi kuzalwa uYesu. Andinayo into ethi happy Christmas. Guys, ima, ndibuze, uyabona into zakho? Andiziqondi kakuhle because zizandisesa kabuhlungu. Ngena ebaluleni. Naso nesuso esikhulu, andisazi uba Esi sam sigcwele amabibi, iindaba zabantu. Hayi man. Ukuba ngaba ndingathi ndingabhodloza iindaba zabantu, ndingasisibhedle kuthiwa ndine-AIDS. So Abantu banganditesta bandifazele AIDS. So ukuze mna ndijeke funeka ndigcwale iindaba zabantu. Uba ufuna uba ngangam, gcwala iindaba zabantu. Kandibongele. Gcwala iindaba zabantu. Uthe uyakwa nobonga. Ndiyakwazi Ngiyabonga. bonga. Size ngasonye. Eke? Khululekani madoda, nike nisibalisele. Yeyi. Yafika imbongi yomthonyama madoda, yangathi madoda ingcibi madoda. Yeyi. Nakhe nayibona ingcibi madoda inqunqa amakhwenkwe. Eh? Khululekani madoda, ndithi ndifikile, andifikanga, ndigalelekile. Ah, Iyaloo nto kaloku madoda, sibona amadoda engaboni. Ah, uyabona ke. Indoda iyakwazi ubona ngayo into ibe namehlo amabini kodwa iboni njengam. Ah, nawe ubona kanene. Yiyo loo nto kaloku madoda, simane kasicula. Simane sentshintshe. Hayi. Sentshintshe. Hayi. Ingathi singo-archbishop eZayoni. Yiyo loo nto madoda, sibona isiyisi iliso lakho lelinye. Eh. Wafunza ngenjenye madoda, Ngeke yangathi uyakwekwadiswa. Eke? Kodwa ukani madoda khe sithethe. Angibakwenza isiko lakoweni kwedini ngoba unguyangu lukhanyo am. Bathi ulukhanyo am simaze ebholeni. Qale. Hayi kwethini, wena uvelaphi na unenwele mpatshapatsha nje? Gadeham. Yiyo loo nto xa sicula simane senjinje, senjinje, senjinjeya. Ndenzonzololo. Nderhamu. Nderhamu. Hayi man.